Iyo iyo tara pa luo dugo en ca adek me dwe ma adek en panelist tye tin kanyo o ducu maber mada eh, wun jo ma wutye i winyowa wute itu tini deyo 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 gi twero pa mon i cabit-ti eni wan okwero eh, megiwa lumegiwa ki dano ducu ma gitye i gwokowa macalo mege. Wan opwoyo twatwal panelist ma tye i kombeddi. Eh, Muzee Paul Kilama tye kany, eh, mego mego Rose tye, Lady Grace ki laminwa ma yam orwenyo wa wayenyo kwe dong odugo en. Wa panelist ducu obedo ka yenyone. Tin dong en keken aye myero oloki gin mego wek wawiny kong. Wan mukene dong wagamo agama. Wapwoyowu twatwal me bedo kedwa cawa ducu i ceng adek me nyamo lok i wang o kit eni. Wapwoyo twatwal. Ma tin-ni, nino pa mon wan dong kong wawinyo ka wagamo manonok wek wanen deyo ma yam tye i Acholi i kit ma mon tiyo kwede, i kit ma jami gitiyo kwede me woro mon ki woro ma gimiyo bot mon i kin gang wek litino me kom kare gunge ka nongo yam gwok pe gunongo kare me niang maber. Eh, Mego Rose, tin dong cakone tye i wii ba? Ya in dong iromo cakone. Kakare, ah, lok mo madwong twatwal bene pe watemo mere kong ka waromo timone. An apwoyo dano ducu ma gitye ka nenowa, ma gitye ka neno tara pa luo, ki ka winyo ngo ma wan tin waloko. Ngeyo jami ma tara pa luo kelo nino ducu ber, pwonyo dano, miyo bene ngec jo ma pe ngeyo gin moni giniang maber. Dong nino ma tin-ni kiwaco walok lok kom twero pa mon ki deyo kit ma yang mon tye kwede, kit ma mon Acholi onongo tye kwede. Wan mon Acholi mere kikome kono onongo twero ni wabed calo wigi gango ni in igang i gangi gire ni mogo cone onongo daba. Kombeddi dong kare eni wan waneno ni watye wapwoyo alokaloka me lobo tutwal. Watye ki dwon dong i kin co. Twer pa mon yang wan wabedo waworo cogwa matek tutwal. Kadi wucito i poto kacel, wudugo gang, wun weng wuol, pud kimiyo twer, itingo pii lwok itero ki ngat ca-ni kun in bene iol. Meno woro ma mon Acholi yam tye kwedgi i kom co. Watedo, wapit, lutino tedo, nga timo jami weng mon Acholi onongo timo maber dok omiyo bene onongo kare kaka mapat gineno woro mukwongo woro pa mon Acholi me woro coggi weko gin gucako bene ni ginyomo anyira Acholi pien Acholi onongo luworo. Ngat mo ma ger i wi cware bene pe. Ngat ma yeto min cware bene peke. Dano wor. Dako ka kinyomo nongo dako ma kong kiniang bene nga nya pa nga. Mon Acholi onongo wor tutwal ki anyira Acholi. Kadi ka en ka cuna keken ma nongo ijuko ni kong ilok kwede ni obinginyo lum wa guboke ma iteng gudi ni weng yeco i woro me lok. ki ngat ma en tye ka lok kwede. Ci kombeddi eni dong pe. Woro mitte, wuwiny maber anyira Acholi. Megewa ki wan bene ma wanongo bute mogo waworo cogwa tutwal, bene pud waworogi watin. Mar mitte, gen mitte, ribbe mitte i ot. Lutino anyira wuwiny maber, lok ma tye i ot-ti pe ikat kwede woko ni dano weng owiny. Acholi yam owaco ni bongo ma mon ruko latere kono ododo kono ododo me umo lok, lok ma i odi. Man kombe ee mede dong ki cime ee wek lok ot obed i oti. Pe ikat kwede woko. Meno aye kit ma mon acoli yang tye kwede. Pe ikato ki lok ata. In dako ma in lawot ki lok, in lagoba, in latunge ki remo, in onek ngom. Dano bene romo to ki nyi. Yang eni pe i Acholi. Mon Acholi ki deyogi. Buk moni yang kicoyo ni Acholi ki deyogi. Rukke bene ruk me woro. Cito bene gang a dano cito ki woro. Ci wamito lutino ma wanywalogi ka giwinjowa wun megegi ka wutye ki wogogi wutye wutit botgi kit ma yam anyira Acholi bedo kwede mon Acholi bedo kwede. Kombeddi dong iwa bedo yom ci kiketo ni watye ki ninowa dong bene nino pa mon tye nino pa mege tye wapwoyo adada lucoc lukel alokaloka eni. Wek ninowa obed tye, oneno lawu maco, nino obedo maber twatwal, i mon yom. Co nongo kwaro tye ka myeno kwon maber maber adada, tim eni ber an iya yom iye twatwal. Nino mo acel wan watye kany acito ka yub mo ci lutino co gitye wa kinwa, wan nongo an dok atidi i kin mon ma wacito-ni, pud abino welo kany. Ci odiko piny oru dok awaco ki mon dongo ma wabuto kwedgi ni wek an dong acit i cukon acibungu ayub breakfast. Anongo lutino co dong gutyeko ticco weng ni ngo okeli kany dok ci bed piny kur gin na wan wakelo. An nongo awaco wu kany co bene timo tim tero ki mon adok ki lewic acito abedo piny kikeliwa cai jami weng wa kwon. Ci awaco kabedo kara tye wa Ulaya kany. Co romo muro cai romo myeno kwon iri. Imito cai? Amiyi cai? Itim ngo? Kuca in imulo amula itero cai. Meno woro ma onongo wan watye kwede i kom cogwa. Ci kombeddi alokaloka tye ka timme mere. But kwan bene okelo dongo lobo. Oweko wangeyo piny. Oweko watye ki twero bene waloko i kinwu. Watye bene ki dwon muromo. Tam ma mon tye kwede bene tye muromo. Ma ka dako mo omiyo tam bene i kin co tamme tiyo. Enoni ber tutwal. Opwoyo co bene kombeddi me nyuto worgi tutwal i kom mon. Wumedde kwede. Dok aneno bene ni i kom kare-ni lweny eni lweny moni kono gidongo lemi wing gidimo moni wing dong peke. Enoni ber tutwal. Woro wawore wunu weng weng. Mon owor co, co owor mon. Meno aye deyo ma yang wan Acholi watye kwede, waworo cogwa, wagenogi bene, wawinye i kinwa. Lutino awobe bene onongo giwinye ki lutino anyira. Ci ka aweko bot latinna kong en dok oloki ka koni dok ma wiya owille odong ci gwok dok abino ki wa itin bar ni megwa ba obino wan tin wan kidi wamiyi ngec miyi ngec muromo apwoyo twatwal cica apwoyo twatwal me miyo wun woro i koma ni alok alok macalo ladit tin kadi mukene odong koni wamedde kwede apwoyowu twatwal. Wapwoyo, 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 wapwoyo. Eh, lamego Robina, in ko ikato ba ino. Ber, an apwoyo tutwal panelist, apwoyo tutwal viewers ma megwa, apwoyo lacwec me kelowa i nino matin dwe me adek botwa kany dong mene ngeca tye i woto ki ket. Kad bed nongo mere kore kore pud tye ento tye ka wot ki ket dong. Apwoyo tutwal tara pa luo me neno ni ceng adek ki ceng adek program nongo tye kany and dong aromo waco ni over kato dong mwaka angwen cabit ki cabit ceng adek ducu nongo wan watye ka yabo kany amito pwoyo tutwal panelist ma megwa me neno ni yub man obedo tye. Amito bene dwoko pwoc bot ominwa Jimmy ma angeyo ni en kare mukene nenowa ento pien tye bici tutwal ki jami mukene ma omako en oweko pe tye kany kacel ki omin tar pa lwo lakwed TV ominwa Bernard opwoyo en tutwal kare ducu me bedo kwedwa kany me neno ni program owoto maber. Ladit Caesar apwoyo. Ki ludito ma megwa aryo ma gitye kany Dokta Caesar kacel ki Mzee Kilama opwoyo wun me miyo kare wu me bedo kany. Ka tin watye wakelo lok kom pa mon um, ka adok cen uh, ka giwac ni deyo tutwalle i kom wan mon ka i kit pa cwalo ma yang macon Anyaka wek deyo obed tye i kome nongo lanyodone opwonyo makwiri ma bene tye ma mito kong kineno ni anyaka ni eni oa ki i ot ma ning lunyodone nyinggi winyo nining gin jo ma wor gin lutic matek gin jo ma gigenne gin jo ma lwak romo winyo dwangi, gangigi kono yat tye iye, danone gineko nek, kwed-di eni weng kikelo pien gimito ni latin dako ma kikelo i gang obed ki awaka ki deyo ma bikelone i kaka moni ka ma gibicito i nyomo en-ni. Ci inongo ni tekwaro ma megwa anyaka ma nongo pud tidi kare ca nongo kiketo gul i cinge Muno deyo mukwongo me neno ni in latin nyako enoni pwony oromo in gang ma a ki iye a i gang maber dok bene nongo Lubanga ocweyo in maber kite kare mukene kiwaco latin nyako nyo ngat moni ma kinywalo i dye ceng ni tara nongo onywale o ngat ma nen mada ci inongo ni latin ni enoni kiketo gul mol i cinge me bikone ni anyaka-ni eni wan dong wabiko i wodwa ma nongo kibitero i kaka moni. Ci pol kare yub ma kumeno nongo bino i kin lunyodo tutwalle nongo kominiti i kin dano tye cokcok ci ngecci eni nongo tye. Dok bene anyaka-ni eni nongo nyinge pe winyo atata i kin gang kit me tar wang ma kobedo dano tye ka catte in anyaka pe icito i ka namo ki awobe ibedo gang ticci me neno ni gangwu tye maleng dero kipuyo oko ot kipuyo oko awal pii me mato pii ka giweko aa ci gam kong pii amata kineno ki kikopo ma in ikelo ki pii muno deyo me acel ma kikwongo nene i kom latin nyako ma oa ki i gang ma kwiri ma nongo deyone en ni in mamane weyo ocung matek me neno ni in idongo latin ma ngeyo ni woro myero obed tye, deyo myero obed tye i komi. Kit ma naka nen mama owaco bene lutino anyira giruko bongo bor wa piny congi pe nen Pien eni deyo ma Lubanga myero omiyo ni omyero in ium komio, wek ka diki maca komi binen, nongo in inongo ngat ma dong giwacci cwari ma in ibedo kwede i ot. Meno aye deyo ma lutino anyira giromo bedo kwede. Ki dong deyo mukene bot megiwa ma nongo gitye, inongo ni mego nongo oruko gomci-o, otweyo wiye oko, tye maleng ca ducu ka kono pe nongo oboyo okedo olwaka kite iwaco yang iwer ni dong pa latin dako na ni oboyo lwak ci dong inongo ni in dako me kwiri lok komi bedo ma miyo calo ringo lok komi pe woo ata calo ngwen ma ka oneno mac dunye tur Dok kadi ka ngat mo okelo lok ki wa a a a dako ni eni lok ka lok eni wan pe waye dako eni dako ma wor dako ma mwol calo mamawa en mego Rose en yangi pa dibo kwede lawi mon pwonyo mon luwote muno eni a i woro ma en tye kwede i kome i gang ma en oa iye gang pa minegi kacel ki gang pa wonegi. Ki gang pa cware ka ma en ocito iye. Inongo ni jami ma kuman eni-ni bino pi woro ma nongo in itye kwede i komi. Lok dogi ma in itye kwede adani tye weko dano keto gen i komi. Ci omiyo ni wan Acholi kare ma yang macon dano onongo genne tutwal. Latin nyako ma dong oye laco nongo laco enoni ocuno pi kare malac dok bene omoko ni an pe abimiyo lewic i wii wa i kom lunyodoni. Ka dong laco muye nyaka-ni bin dong gang atir ma nongo pe kwalo akwala. Dok in latin nyako bene ma dong icito ipo gang laco-gi pe dong tek io gimini kwon ci ocako camone-o. Kong omyero giyal in. Ayal-li eno-ni in itedo mere camo ni weng pe bene bicamo. Min awobi dong ka onen ni aa nyaka-ni do ngo kikelo cente mic moni manok kiketo ite atabo in kong dong inongo mono mot ma nongo kimiyo boti woro ma kimiyo boti deyo ma kimiyo i komi in latin nyako icito i gangi enoni cac peke tero dano weng calo dano acel pe cweri keken mutero in-ni ba pien in dong ia ki i gangwu winyo giwaco ni dako idako ki i gangwu icito dong gang laco-gi. Gang laco-gi ma in icito iye-ni rom aroma ki mamani ma in iweko gangwu en bene oa ki i gangi-ni rom aroma ki min cweri ma in koni ci inongo kunu nyo dane en bene oa ki i gangi obino abina i gange enoni ci in omyero icit ki woro muromo pe ibed ngat ma wiye dit ka ne gangwu twero tye i wii pe icit me jenyo ni an aye dong won gang kany an aye dong min gang kany kadi ki ite cik ma kombeddi dano tye kwede ni in ngat moni ma in ka ibino myero kong inen ni ineno level man ma in itye iye pe dong icito dong ipure ni cwara dong olony mada jami eni dong mega nyeka ma dong anongo kwede ni pe gitwero pien an akwano pien an kono atye gini eni pe tiyo myero iwot ki rwom ki rwom ki rwom wek dano guket deyoni eni i komi. Ka in pe iketo deyo i komi kekeni me acel ci inongo ni deyo ma myero dano oket i komi pe kiketo, woro ma myero dano oket i komi pe kiketo, nyo gen ma myero dano oket i komi pe kiketo pien dogi nongo mwoco amwoca. Kit nen mama owaco mung kut i ic lok weng omyero obed i ii wek ka in itye ma nongo gin moni tye matek tutwal in igwoko mungi ikato kwede woko. Dano madongo bene ka giwaco ni lok moni tye gilwongi pien gingeyo ni lok eni ka giloko kadi in iniang pe ibicito kwede ka mo. Ento inongo ni kare eni ma dong wan watye iye ni piny munu jami olokke mapol anyira, mon, co dano weng tye ka rwenyo deyo ma i komgi-o pien teke ginongo in nyako moni tuko neko ci dong koni gibicako yeti aa in kono man pe bene acuno in iye mere an piri keni ci dong in dako ibibedo i gang eni ibinongo woro eni nining i komi nyo bongo ma in iruko wa kany eni kadi wa lutino co gineno a man mere nyako ma pud tidi in dong idano madit gibino gicako tuko kwedi ci dong woro ngo ma in ikelo i komi kekeni ki i kom cweri ki i dog gang ka ma in itye iye nyo bot luwoti mukene ma in itye kwede nyo lutino mukene ma tye i cingi ci inongo ni woro ni eno ni wan mon watemme wunu tutwal me neno ni wabedo ki deyo i komwa. In me acel bed lanyut piri keni ni deyo pire tek. Gwok komi, rukke maber, wor dano, bed dano ma genne, bed dano ma winyo lok. Kadi ka iwinyo ngat moni oloko ki nyingi pe dong imwome ni icito ka lweny, weko dano pe bitito mung ma i komi ma guwinyo ka mo pe gititti. Dano lingo giwaco aa ngati ka icito itito lok eni bote koni icito itingo lok ci weko dano bedo ma nongo gilwor ci wagwoku wunu kitwa wek wabed dano ma giworogi ma deyo tye i komgi. Ki dong lok me twero pa mon i gang in dako ka dong kikeli i gang twero me gang tye i cingi kadi bed ni won gang laco Ento me neno ni lutino tye maber, laco tye maber ocamo bongine tye maber, gang kipuyo tye maleng, kiyweyo tye maleng, dano tye agonya me bino gang kenyo ee ka dano obino icido wangeo nyo pig kwon moni naka nen iketo kong dok ionyo dwoko me cai pien pe imito dek moni me tedo dano ocam myero in ki lutinni keken aye icam ki cweri. Wer mono obino nyo nero cwer mono obino nyo neighbors obino aa wan dong onongo wacito acita ka moni mito ilor doggola icito cam eni dong kono ci ka in ibedo dano ma wany dano pe bino i gangi. Kare mukene bene ka gin mo odiyo in dano pe obikunyi. Ci omyero ibed dako ma wange ma cinge lac ma cinge tye twolo me jolo dano ni gang eni-ni gang ma jolo dano weng kadi ngat ma lapwoya kadi ngat ma lacan kadi ngat ma obedo nining kadi ngat ma nongo tye ma pe bedo i area kenyo obino dok welo jol wan Acholi wajolo dano dok wamaro dano bene kadi pe remoni igwoko pien ineno ni man cwec pa Lubanga, Lubanga dong omiyo ni myero wabed wunu kacel myero dano omare i kingi ci inongo ni twero pa dako ka tye eni lube bene ki cam, cam ka dong kipuro cam ma dong kikelo gang tye i dero in laco pe icito ka kwanyo pe ielo pien twero eni tye i cing dako. Dako aye tye ka loyo gang ni eni ka gin mo pe ma cente pe gimito cente eni gwok two mo tye nyo cukul pic pa latin orem kiketo dako piny in laco wun ki dako wubedo piny wunyamo lok eno wuneno gin ango ma myero kikwany kicati ento pe dong in laco itamo ni an aye dong won gang pien an aye apur dako mudoyo ni dong kono en ni min gang. Ci ka oloko kwanyo gino moni ocito ocato. Ento ka in icito ielo wi dero, kigoyo ki wer kare ni cani-ni. Dok bene gineno ni laco laco ma car pe romo gwoko gang dok bene pe romo gwoko nyawa eni. Ci omiyo twero me gang tye i cing dako. Yubo kabuto, ibuto i kabuto maleng ma ngwece mit ma ka inino ileko lek maber keken. Lutino bene ka gukato woko ka cen ineno lutino nongo komgi leng komgi myel amyela pien cam tye muromo bongi bene tye ma nongo giruko lutino nen maleng wic eni nongo kikedo ka lutino awobe kuman nongo kingado wigio mege mutii nongo gilwoko bongigio wego ma otegi eni-ni gitero pii lwok gilwokeo otgi eni gicito giyweyo weng maleng meno twero pa mon. Ento ka dong odwogo i western world ka eni inongo ni co tedo bene ento ka gigang ka laco mo odonyo i jokon-ni in dako myero cwinyi ocwer cwer mo ma konye bene pe pien dong ineno ya in konyi pe pingo laco donyo i jokon ma nyuto kec tye in pe itedo woro aa ki i komi eni eni pe giketo i komi wek dako-ni lacaro tye i gang pa dano ma kwiri ma tye cam pe tum ki i gange dero man tye ki camme bel abir kono in inyim kono in lapena kono in muranga kono in jami weng nongo tye wa pot dek eni-ni kare me oro nongo ni dako ma kwiri nongo otwoyo pot dek tye bongo anginyagi nongo tye oboko kwergi nongo tye bwolgi ma nongo gitwoyo atwoya ego-ni weng nongo tye wit dek weng nongo gigwoko tye i agulu Wan eni ka wabino woko kany watingo dek me two calo bongogi gutigo malakwanggi-ni wakelo wabino kwede kany. Ci dano anyira ma gunyoni jami eni pe giye standard dong omedde wan ma onongo jami pa jo macon wan pe watwo dek wacamo pot dek ento inongo ni ka oro obino tutwalle wan ma watye kany-ni aa cene me cam bene onongo pe aa cene me gin moni wumak pur Winyo ngat ma waco lapur pe tur wek gangi obed ki cam dok ibed lapit ma kare ducu wa ka icito gang ngadi inongo gin mo tye kadi wa kodi inongo nyig kodi tye kodi dir kodi otigo lulwoka gi weng nongo tye kodi ngo gi weng nongo tye ento man ka oti tye o matar ligwek kite giwacci wan tin gwok onyolo keno kany pe ni kom gwok aye onyol ba. Wa gin acama nongo peke. Lutino gibedo nongo lutino dano obedo i te dero kuman ineno piny iwacci ka ngwec dong oloyo dano aloya. Ci nongo eni in mego ma nining? Temme ki tekki dok inen ni ipwonyo lutino ni kwo eni ma dano tye iye ni can tye kuc bene tye ento myero inen ni icung matek ka peko odiyo in in latin. Wek inyal lubo. Pe cwiny oter i jami pa dano, tiye atiya ka wek in ibed dano adana. Inongo ni pwony eni ma in ipwonyo ki lutino kare ducu wongi mukene ocito ka tic, pwony ni en ni gako it lutino. Lok me wot ata ata pe amito, dano myero obed gang. Weko ka lakwo obino ka kwalo gang nongo lutino tye, en ni a ki pwony mar mon. Twero pa mon tye dok twero. In teko me pwonyo lutino, tino weng kadi latin aco kadi nyako. In wang latin nyako cako ngeyo timo jami, in mego cit i poto, an eni acito i poto wacito wadoyo doo odiko con ca acel nongo itye i poto dwogo wa otyeno wa ca 12 me otyeno nongo itweyo yen ingwelo dek iketo i yen enoni awal ki jereken nongo nen warwako i dye lum Pol dong ibino ingolo ki i dye lum ikwanyo awal enoni ikwanyo kono jereken gi icito ikulu ilwoko ki kunu itingo pii idwogo gang. Munu weng eni twero pa mon. Ci wan macalo mon karewa obino ma kobedo woro dong tye kit inen mego oloko pwony dong tye muromo lobo weng dano dong tye ye ni dako ka in inyomo pe tye dok opii Kadi ka pe inyomo, nyo lameru, nyo mamani, nyo angani, pe tye dok opii. Lobo moni kono i Kenya koca guwacci omyero gicak culo mon pien tic ma mon tiyo dwong adada. Mon dong kong myero ecak culogi bene. Pe dong iti dong ni in igwici. Gwici en aye nongo ngat ma tye dok opii, a slave. Myero gipwo in bene i tic maber ma in itiyo. Ma nongo iyelo i kare mukene wa war pe i tyeni, iwoto ki tyeni nono. Wa ki lega eni me jolo cak ni peke, cak tye wa kany goyo wa wa pal kori. Pien nongo laco bene pe neno ni myero igwok dakoni. In dako bene inen ni myero igwok gang. Ci dong in piri keken onongo pe itye ka gwoko. Ci i kare pa mon ma kikelo ma gitye ka kwero dong twero pa mon, jami ma mon otimo maber, mon kobe gitye wa i parliament me Uganda dako aye tye ka loyone. Mon tye wa i president's office, mon tye ka running offices madongo. Enoni nyuto ni recognition bat mon bene dong tye. Mon dong worogi, gitye ka yegi. Wa mon kobedo mon mwodo gweno, naka yam giwaco ni mon pe omwod gweno. Ka nongo mon omwodo gweno ngo ma time? Co wun wucung tutwal jone. Hmm? In gweno eni mito imwodo weng kono wa, wa lapok korgi ngo gini. Mon bene mwodo gine ne ko. Ka capati we kai we wun dong ko mwodo yo wek mon dong ko omwod gweno. Wek kong oywe. Ineno. Ci an apwoyo tutwal uh, program ma tin-ni man mere pwony ma pe wabiol kare ducu wabipwonyo ngo ma nongo wangeyo pingo ni en nong wang o kite naka yam gipwonyo ki dano. Program ducu ma Tara pa Luo kelo nyo Lakwed TV kelo tye recorded ki inongo kare pud iromo dok cen ineno topic moni ma nongo kikelo ki imito pwonye me niang nyo gwok ikeng ma pe inongo ngeci enoni pud iromo dok ineno. An apwoyo tutwal apwoyo viewers ma megwa ma watye ka neno wun, wun bene wutye ka nenowa. Tamo ni kong dong adwoko bot Ciza, an apwoyo tutwal, apwoyo mina kare. Ya, wapwoyo wapwoyo lamego lamego itito maber mada lapur pe tur ento gom agoma pud dok wiya owilo i lok eni maber ki bene lok man ni pe myero water mon calo guci ento giter calo dano ma konyo gang ma jingo gang matek lamego Lady Grace. Lady Grace. Apwoyo viewers, apwoyo dano ducu, apwoyo lamego Robin, apwoyo itito lok mabeco wun ki mego Rose itito lok mabeco tutwal wapwoyo. Uh, an mo abimedo mere ameda manok i wi lok ma mego gin ki Robina guwaco pien Robin otito lok mapol adada. Kwo macon pat ki dong ma kombeddi ento pe te lokke ni alokalokane myero obed ma dok dit tutwal pien deyo macon kadi ka in ineno deyo macon ma kiketo i kom mon ki twero kit ma gin bene gutino-ni nongo jami madito mada pien eni woto ki woro bene. Mon ma kombeddi gutimo jami mapol kit ma Rupiah owaco ni mon kombeddi gitye ki twero waneno calo Tanzania president ma megi tye dako ma bene tye ka loc maber ento angeyo ni ka odok gange pud bedo calo min ot ma i gang kenyo-ni. President-ne ni cawane tye. Gik cawane tye giko ento ki gange angeyo ni en bedo calo megi litino bedo calo dako en aye gin ma nongo gin ma nongo tye ma mitte tutwal. So an mere pe abimedo lok mapol kombeddi ni ka mitte kong muzee gine daktar tye ki lok wek bene kirub bene co bene oloki. An dok abidwogo lacen. Apwoyo. Wapwoyo, wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal, daktar. Eh. An apwoyo tutwal mina kare. Ah, dok eh, apwoyo panelist weng. Yeah, ajolo panelist ma odonyo. Fred ki Ben. Mego. Apwoyo, apwoyo tutwal. Mego gin ki Robin guloko lok malongo mada. Mm. Dong an amito cako kong ki nipo ni ceng abit mukato, tic abit mukato obedo nino pa mego, Mother's Day. Mm. Um, an nung kono mamana dong kwo kwo na orweny wa con, kwo na orweny i 1978. Ma dong izo kato mwaka 40 mukato dong o. Mm. Ki wiye dong. Mm. Ento amito po i kome. Mm. Pien mego wic pe wil i kome. Um, ma onongo mamana pud wapud watino onongo en tye ka pwonye me doko nurse. Mm. En i Gulu Hospital kenyo. Mm. Ento dong lok me gwoko lutino odoko tek tutwal oweko dong oweko pwonye me doko nurse. Mm. Ah, otiyo manonok i community ci dok bene oweko pien en pi lutino eno. Ento gin ma en pe oweko en ni me neno ni en aye dong ocung i komwa calo ngo? Calo daktariwa. Hmm? Ka ajiro ki cel keken ci wa a malo ruk bongo wacit i ot yat. Ci watugi cito i ot yat. Hmm? Terwa wanga daktar oneno ni ah man gin mo marac pe nyo ah aspirin en mony nyo en libira en wek kong kituc ci ogwoko kona matek mada mono gin ma mamana bene otimo ni two pe in ing'inye kede hmm? Ka two tye ni tap wacito i ot yat wek daktar oneno. Mm. Dok i pi en neno onongo tye ka pwonye dong ngeyo onongo daktari ma tye jo ma tye tic i ot yat ci dong pole en ngeyo nga ma myero ci neno wek kinen woko oyotoyot. Dong gin eno wiya wiya bipo iye kare ma an adonyo i Makerere University pien kadi tye i university dong mono dong itye bor ki gang dong itye dong i kwoni dong keni dong bor ki gang tic pa mego dong otum o. Ya ci dong kare ma an atye i university kare pa amin ci dong university bi drawing list ni a lutino myero gucit ka dore me kwero nino ma amin oturo kwede kene ni. Ci kwini opoto ki koma ni an myero acit ka dore. Wan ki lawota mo ki ki pien akwano i medical school ci ki i medical school kiyero wan aryo an ki lawota ni. Ci dong an akwero cito akwero cito ka dore. Ci lok omaka marac mada ma myero dong kiryema aryema ki i university. Pingo akwero cito ka dore? Ci dong an dong pidona dong mere keken ni an onongo koma lit. Pien abedo ki lyeto, ci kit onongo mama an opwonya kwede, ka itye ki lyeto ci inen daktar. Ci onongo acito i university be ma ada onongo atye ki waraga pa daktar dok bene nyuto ni atye ka mwonyo yat. Ee, akato ki i lyeto ni eno pien onongo university mito ryem woko pien ingeyo kit gamente pa min-ni bene. Ka dong in ikwero cito dong gin ni wa ituro cik pa gamente pe ituro cik pa university you know. Mm. Pingo pe icito ka dore me kwero um, nino ma myero otur iye gamente. En dong an akato ki i lyeto ni eni pien pwony ma maa an opwonyo ni ka, ka, ka iwinyo kome lit cito inen daktar. Mm. Ci an onongo acito i university sick bay aneno daktar cona yat bene atye ka mwonyone. En aye dong anyuto bot University Disciplinary Committee ni an onongo koma lit, en oweko pe acito ka dore. Ci aa ki i peko-ni, yamo gikuto wiya-o. Mono gin acel ma weko aye ni apo iye i kom mamana matek tutwal ni cwako ne kit ma en ogwoko kwede. Dok um, dok i kom Mother's Day ma okato ni um, akelo lok me dini um, kombeddi bene tye ka medo rwom pa mon mada calo um, obedo ki cabit cabit obedo um, en aye nino pa mego mm. Ma wamiyo woro ki mego mm. Kadi lok weng ma pwony ma gipwonyo kimiyo woro ki mego kiminigi um, mic bene mm. Dong abedo ka winyo wer ma kiwero en me pwoyo mego tye wer acel mm, ma wer onongo yomo iye tutwal dok un bene angeyo ni wuwinyo mm, ma ka ileb muno weno waco ni bind us together Lord with cords that cannot be broken bind us together in love man ka ilebo cwele ni ya Rubanga twewa ki ogwil ma dong pe cod mm? Twe weko ki mar. Mm? Eh, dong an amito neno eh, ogwil. Mm? Ogwil en aye gin matek mada. Ka kimino ogwil, kimino iye nyo aryo nyo adek tutwal mm? ka wek obed tek. Mm? Ka imino nyo iye aryo keken dok cot oko. Mm? Mono dok bedo calo tol, tol me cubo kolo. Mm? Ento myero imin noko iye adek mm? nyo angwen kolo wek obed matek nyo wek dyel nyo dyang pe ocodi. Ci dong ogwil man ma Lubanga tweyo kwede ma pe cot dok myero obed tek loyo ka kenyo. Ci dong en ma kimino ni nongo kimino ngo? En line acel-le en aye kiwaco ni love nyo mar pire tek mada. Line me aryone en aye nipo, memories nyo tradition. Calo kombeddi an abedo ka po i kom mamana, mono pire tek mada. Kadi bed mamana dong oto dong mwaka dong okato, myero apo i wiye. Pud bene atye ki calle wa kom kare-ni. Nipo nino-ni pire tek. Ki dong wabedo ki kacokke nia me myero wabed ki tekwarowa, mono en aye nipo eno pire tek tutwal. Ki dong line me adekke en aye lok ne promises nyo cikke. Ninen, Robin owaco lok matek ni, Nyako ka dong kinongo ka ma myero giter iye, lunyodo dong cikke ni nyako-ni eno-ni kibinyomo kunnu. Mono cikke eno. Ento tye bene cikke ma laco ki dako cikke ni gin gibigwokke. Gibigwokke naka wang ato aye opokogi. Mono dong gin ma dini aye bene okelo i kinwa. Mono, mono pire tek twatwal. Dok bene ka in icito i nyomme i te ngat ma tye ki twero, en ka dong nyomo jo ma nyomme, wa an, an dong anyomowu me bedo kacel naka wang ato aye oketo kinwu. Neno mono promises tye kenyo doki i kin cikke eno ma wumiyo ni wumiyo imiyo ring ki nyako iketo ring lagit i cing nyako en nyako bene keto lagit i nyim mono cikke eno mono jami ma weko wabedo matek mada calo wil matek ma pe cod eno. I lok ma mego ki Robino oloko gukatti ni lok me lok atir deyo genne mono weng waneno ki i kom megiwa. Gwokke maber, marre nyo mwolo, poko atir, ribbe, tic matek, woro man ducu cik-ki eni-ni ma kiroco i pong dwongo-ni, man jami-ni eni weng wan oneno ki bot megiwa. Megiwa en aye opwonyowa kwede ci weko myero walubu pwony pa mon, pwony pa mego, pwony matek mada. Amito dong kono giko ni aloko kiloko lok ni pwonye pire tek, dini pire tek dok gin gipwonyo bene gin ma pire tek. Amito kelo lok man me loc nyo cik man aye dong en aye tere ningo gwok kiwaco ni legislation pien enoni pire tek mada bene ni legislation myero onen ni myero gikonyo. Dong kombeddi. Legislation tye ka kati matek mada lok man ni equal opportunities and participation ki ni myero tic weng nen ni kitiyo pi dano weng dong equal opportunities and participation of women particularly and youth is a key thing man dong tye ka bino i cik kikome ni i cik enoni bene ba um, ngat a dong tye ka cwako mac itere twal en aye dong ki African Union myero ni i Africa weng myero gicwak mac ite cik ma kelo equality of opportunity of participation of women ki ki bulu mon ki bulu ki dong kimito ni um, tic enoni myero obed matek at the local government level so local governance for sustainable development. Pien ka ka iwaco ni obed dong bor calo calo gang wa Kampala, ci dong odoo mabor ki yang iwaco ni pe go i twol. Hmm? Myero dong inongo odoo macok ci dong that local governance at local level ni pire tek twal. En weko aneno tek pa yub me pong dungo ni tye iye. Kero ni tye kenyo ni wabedo ki yub ni en ka macok weki kene iwaco ni En odoo moni macek ni en aye neko twol-li. Dong for sustainable development ber mada ka watiyo at a local level. That's why an why wacwako mac ni te yub mada pien this level of engagement. Ki dong ber mada ni wabedo ki ngo civil society gin mene gicwako mac iye. Civil society en aye gicwake nyo pa mon, ka cwako pa bulu, kombeddi ka cwako pa mon tye matek tutwal. Ka calo gang, um, de tye moni ma kilwongo ni Gwened, uh, pe angeyo the full gine, um, Gwened pe, pa en kacokke pa mon ma tye i Gulu kenyo. Mm. Dong mito kacokke ma kuman obed mapol, obed tye pien gin gicwako mac mada i tengo te dongo lobo uh, pa mon. Ci dong an kong an ba agiko kany ba ami kare ki dano mukane me gamone bene. Pwoyo tutwal. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo mego. Eh, Mzee, Mzee Paul. Yeah, yeah, gina moderator apwoyo miya kare me lok. Um, ki dok gina um, myero ka acak ki pwoyo jo ma guloko angec ma i kom topic ma kiti eno-ni. Robin oloko matut i lok me gine, i lok me kit kwo pa cwiny macon, kit ma family tie pa cwiny macon tye kwede, kit ma ot kicako kwede i acholi cik me nyom ki ngo weng ki kwo pa cwiny macon. Eno-ni subject ma en oling maber tutwal. Emed dweni manok muzee. Yeah, gin atye ka wacci atye ka pwoyo gin lacak lok Robina kit ma okwako kwede kwo pa cwiny macon kit ma lubo kwede family kit me cak kit ma family cake kwede kit ma keny cake kwede ki ngo weng. Mego Rose bene oloko Lady Grace bene oloko maber wun weng oloko maber nikwanyo ni gin an atye ka miti kong wanenu lok eni a little bit wider makato area ma watye iye ni. Kit ma an angeyo kwede kwo pa Acholi macon onongo ber tutwal i lok me gwoko paco, i lok me mono lwongo ni jami ma gilwongo ni promiscuity mon onongo gigwoko nyinggi ma pe wacce onongo pe gimito lok man me wot atata i taun nyo ngo kit ma kom kare-ni tye-ni. Eno-ni onongo kaka mo ma loyowa pe angeyo ka tye i Uganda-ni. Ka in iporo ki kaka ma piny onongo wan tye namba one gwok bene i lok man me kalca pa mon ki co tim atata onongo peke kadi lurok ma bino Gulu nyo Kitgum nyo i Acholi pe ginongo ni lok me catte ki ngo gin onongo tye. Onongo Acholi giworogi rather pi lok ma family, family onongo giworo tutwal mon bene onongo gitye decent pe gitye. time atata i taun nyo cate nyo ngo gini onongo peke. Ento jami tye ka lokke, lokke ma oweko jami tye ka lokke ni peko ma kombeddi tye ma lurok omoro cwinygi i komwa me turo woko wek kede en decency moni ma onongo watye kwede ni obed peke kikelo poverty kireto i wiwa tetek ki violence kitye ka timo i komwa tetek enoni tye ka affecting kwiri ki culture ma onongo yam wan watye kwede ni enoni bene myero wacung matek yamo ma obino marac kit eni bikato ci wadok cen i kwowa. Aye bene gin ma daktar owaco ni gine lok me roco paco i gine i pong dwongo kacokke me pong dwongo is a good idea me dok cen me neno kit kwo macon me dwogone cen ento peko ma tye kit ma en owaco bene ni gine cik manyen pa gamente tye ka bino ma daktar waco ni gine equal opportunities African Union tye ka diyone mada enoni wagwokke wun tutwal African Union tye ka peddling tam pa muni western ideology western way of life muni tye gwokke ki jami ma muni aye mito kelone i komwu tetek muni pe mito ni wabed maber Gin gineno ni famili pa dano macol ka gucito botwa kuca ginongo ni woro tye ki ngo tye ki tung kany botgi kany lutino pe woro ngat mo ineno so gin gimito ni famili ma mego breaking down calo megi ni wek dong gin gilowa kit enoni wek dano ducu obed rom pe aye lok pa African Union me temo pushing gine me temo pushing lok man me gine equal opportunities ata kong adwoko cen ni i lobo eni man me England ni ma lok me equal opportunities bene tye very recent England lobo ma dong ori mwaka cok alip aryo Ka icako kwanone i kare ma Romans odonyo kany wa i AD 43 ma gucako loyo England, komeno cok mwaka alip aryo ci ento legislation me equal opportunities pud kitimo en ma dong wan otyene i 1970 the first legislation matir ma gubino me kelo equal opportunity ki passing law me 1975 ka dok i 1976 Equal Pay Act, Equal Sex Discrimination Act ki Race Relations Act. Joni eni legislation weng gubino in the 70s. Eka inen mwaka muri England ori over 2000 years as a country wan pud mewa en mwaka pyera between 50 and 60 years ma wanongo kwede loc ken. Ci dong wagwokke wunu jami ma muni aye tye ka temo pushing botwa. Amaro lok ma gina prime minister ma Barbados owaco ni en kitye ka dire ni mon ki co must be the same i gina i parliament and so on and everywhere. En owaco ni kun en dako En tye i kin mon ma kwiri mada ma tye ka telo wi lobo ka in ibedo lubo lok pa dako ni enoni dako ma kwiri mada i lokke o liweng so jami ni eni pe ki pushing i wiwa tek tek wawinyo ni Rwanda kome dong oh same you know mon ki co dong namba gi weng tye the same an awaco mere dok ni kimi opportunity ducu marom mono schools dano okwano weng marom co ki mon. I dog tic dong lubo competence lubo kwirini i dog tic moni ni kinong tic marom ento kwan aye kong kicak kwede kwan pa mon obed rom ineno ci wagwokke wunu ki jami ma the west tye ka pushing jami mogo ma ki pushing calo gine calo gine gine what is it called family planning kitye ka pushing ni oh pe ka inywalo dwong twal rac tutwal ka inywalo adwong twal rac tutwal ineno kombeddi ni wan acwali welwa nok pien ni level me ginewa onongo tye ngo level me kwiri man me lok. timme atata ni onongo peke. Ento gum marac jo ma onongo culture gi pat ki mewa ni gunywalo loyo woko. Komedi gin aye loyo lobo ci bene wagwokke in ni mada ineno pe waye jami ma muni bikelo i komwa tektek wan onen gin ango ma rwatte ki culture wa legislation weng myero orwatte bene ki culture wa gin bene they took a lot of time kit ma awaco ni even gine lok man me female gine liberation ocakke wa con kany in the early 1900 onongo bene mon pe bolo wa kwir kulu en weko jo ma gurup ma mon mogo ma kilwongogi ni suffragettes gucako campaign ni gin bene gimito bolo kwir gin bene gimito bolo kwir so jami ni weng pud bene obino peya mwaka miya acel ma dong komedi jami mon tye ka gine gradually jami weng tye ka gine tye ka doko rom ento myero wagwokke wunu ni pe kidiyowa adiya ka timo jami wanenu kit ma rwatte kwede ki culture wa ki kwowa en aye ka wek wa gine wakel alokaloka botwa gradually pe kitimo atura dong ni muni timo gine ci wan bene kumeno muni timo gine ci wan bene kumeno kombeddi ni ka ineno ka eni momot ot tye legelege mada pien ni keny kombeddi dong lok me lim odonyo iye tutwal ma tye ka balo odi pa joni mapol iwinyo ni a celeb moni dano muywek moni footballer moni ma lalonyo ngat moni keny oketo gimito ngo gimito dong gine divorce settlement divorce settlement ine dong quick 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 route pi gine mon mukene me turo otgi o kaka wek ginong lim divorce settlement so atye ka waco mere ni kwowa wan acwili macon onongo ber tutwal pe wanguk wek ne wunu atura wateru mot legislation ma bino by law moni ma bino olub ludito kong gunen maber ni gin eni tiyo I'm very much in favor of gin acwako tutwal lok ni equal opportunities mon ki co i dog tic i dog jami ducu ento tye jami mogo area mogo ma pe waromo gin lokone pien ni kit aneno kwede mon ki co obedo calo gine obedo calo nuts and bolts nut labongo bolt pe tiyo bolt bene labongo nut pe tiyo we fit into one another ci myero pe wakweru certain roles mogo ma mun ma gine ma lacwec kikome aye omiyo ni in laco ibitimo gin nyo in dako ibitimo gin nyo tye jami mukene ma pe rubbe ineno co tedo kany i culture pa joni enoni okay nothing wrong tye situation mogo ma nongo laco romo tedo ki ma pe en romo tedo ci pe kikwany jo kon i acholi onongo department pa mon co bene o iye gin mada kicel kicel mada kiweko kiworo mon ni gin aye guloo department enoni ci kit atye ka waco ni ni cik enoni pe dong ni pe kiromo turone tye cawa mukene gwok dako kome lit in bene iromo tedo ikonyo dako nyo kare pe ocito ka tic enoni gine aye ni cik eni kiromo turone ci dong kit an aneno kwede ni mere wan actually pe warweny culture ma mewa ot ma mewa kit ma yam onongo kigwoko kwede macon ni alokaloka moni ka tye gikel mere mot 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 kombeddi mon tye ka kwan maber mon bene tye ka producing lutela mabeco calo kit ma awaco kwede ni prime minister me Barbados tye ka in iwinyo lokke ci itye dano ma kwiri mada kadi in laco ka loyo lobowu you don't feel anything ni tye gin mo marac Angela Merkel me Germany tye i kin lutela me Europe kany ki all over the world ka in ikwano record ne ki ticce dano ma lakwiri mada. Gine dok orwenyo ba muzee onongo tye ka tyeko lokke maber dok orwenyo Fred in kong dong in kong dong ibin ilok megi ba Fred. Yes, an apwoyo tutwal. Obedo gum marac ni tin atamo ni abedo namba acel ento nen calo the site ma kimina ni obedo ma dong kipe ka tic kwede so ma atemo kubbe ki Deben ci dong omiya mukene oweko dong akubbe. An anongo dong lulok aryo guloko lok namba acel ki me aryo ni dong guloko an dong awinyo wiye wiye lok pa mego ka dong awinyo pa daktar ci dong awinyo pa muzee ma ki gum marac pud otyeko. Me acel an amito wacci ni guti madit i Acholi en aye obedo tye pa mon paco. Guti madit ma dako cung kwede ni rit paco me doro paco en aye obedo woro. Ka inen woro paco oketo macalo guti ma doro paco enoni ci jami ducu weng timme ki kore ki kore ki kore. I kine ibinongone ni mar bino, i kine ibinongone ni tic kacel bino, i kine ibinongone ni dongo bino, i kine ibinongone ni kit me lweny me gwoko paco bedo tye. Paco enoni gibedo ki kero me keto cel madit ma gwoko gin. Tin ka wan oloko lok kom mon nyo lok kom anyira i Acholi, waloko nongo wan okulo wiwa ki tyen lok ni pe tye foram mo ma i cawa-ni Acholi tye ka nenone ma twero kelo litino anyira kacel wek gin gunong pwony wek gubed ki kero me dongo kit ma megiwa, kit ma waciwa, kit ma lumegiwa macon ca gin gudongo kwede. Foram enoni dong peke. Me aryo, loko leb macar ki caro i cawa-ni dong odwogo gin ma tye normal i Acholi. Gin eni tye ka weko litino anyira wa tye ka rweny tutwal. Rweny ma litino anyira tye ka rweny-nyi weko kiti ka in latin laco ma nongo in itye ki dako, dako ngeyo keroni ni weng, in icwalo dako paco ni tim ber mi dwona. ni kerona ene kit me nyom, dok ocito pi timo kumeno nio ka in laco itye ki komiti matek ci lok ma megi nyako nyige. Gin mukene ma tin weko wan macalo Acholi wadwogo nyap tutwalle mege ka watye ka lok i lok kom mege en aye kit ma wan waribbe kwede i kinwa, our level of association. Inongo dano ma nongo dong ngeyo kome, latin nyako me mwaka pyeraryo nio i pyeradek tye ka kwo ki latin nyako me mwaka aparacel apararyo. Gin enoni tye ka rwenyo Acholi tutwal. Pien an kite an adongo aneno kwede en aye ni, litino anyira macalo litino awobe bene ka gin gubikwo, gin gikwo kun gitiyo within docket moni. Ka ineno latin nyako ma dong odonyo i adolescent, there's a way ma en ki grouping en ka moni weko kimiyo it en pwony ma nongo opore. Latin matidi ma pud tye ka katte akata i kit me kwo pe kiye bedo kacel ki en. Ento inongo i cawa-ni, en kite ma nongo kinywenowa kwede kema, dano odok ki kwo enoni paco. Oweko woro mo madii peke, pien gin ma latin mwaka apar wiye aboro timo, ka latin mwaka aparacel otimo, latin latin enoni ka oneno nyo obedo ka winyone, loko dugo kwo ma mege. Miga ka kuro wek karene orom me cako timo gin ma kumeno, latin cako timone mwaka ma nongo pi nongo opore. I cawa-ni ka in icito Gulu, an i cawa-ni abedo atye i wi Elden Inn ma Gulu. Ka an abolo wanga piny, abolo wanga aneno litino anyira matino ma gurye i teng yo gitye ka catte. Catte eni i Acholi obigik awene. Litino eni ka waloko kwedgi gangigi peke, lunyodogi peke, mukene nongo gia i paco maber, paco ma tye ki kero. Ento latin bino i cawa-ni ka lanye i dye gudi pien kit me catte odonyo ki i kome, latin dong nongo ni enoni aye yo me kwo. I cawa-ni ka an abolo wanga piny, anongo mege ma ka i kom lok nongo ber cawa-ni gin gubedo gang nirit ka tiyo tic ma meggi me gwoko paco, me gwoko litino, me coko gang. Ento gitye i distritte ma guryeo gubino ka catte, catte ma dong pe kicatte mung, kicatte ma nongo ka maleng. Oweko kitwa macalo Acholi i kit me doro paco ma onongo Acholi onongo tino ki awaka madit ma bene wa ngom i Acholi nongo ngom bedo pa mege iwinyo ni eni ngom pa min Okello eni ngom pa min Ojok ka in imito tic kwede iwinyo ni cit ipeny min Okello wa laco nongo pino tino ki dwon madit loyo pa dako pien meno woro ma onongo co onongo miyo ki mon. Wek en kodi kwo enoni ka gin gikwo guting gudwok i wi litino, litino bene okwo kumeno. I cawa-ni litino pwony maber kipwony ki litino anyira ka gin gidongo kiweke i wi lupwonye. Oweko ka dong latin dong odugo i yweyo, latin kwo kwo mapat mada. Ci anyim pa litino anyira ma megwa ma i anyim ber gin gulokke gudug mege gudug mon me awora, mon ma kilwongo nyinggi kit ma ka wan watye ka lwongo nying mege, ilwongo nying mege madongo calo mego Atuku, calo mego Aolgi, calo mego angagi, nying enoni i anyim mono i mwaka pyeraryo pyeradek ma bibino i anyim wabibedo ki nying enoni me alwonga. Atye ka neno goro tye madit. Dong cawa ocito, an amito ni ami lokka me agikki kit man, ni jami ducu ma wan otimo macalo omege, wabedo wunu macalo lunywal. Lunywal pol kare pi litino litigi tutwal, kono ma en onywalo, kono ma en pe onywalo, tek oneno ma tye ka timo gin marac konyo. Kare ca ka in latin nyako ikatti ma in pe iruko ruk aber, mego tingo bongo mutweyo i pyere bino tweyo pyerio. Ento i cawa-ni waloko dwogo ginanyera ma nyutti macalo mege bene mege pe ka tiyo tic ma meggi me konyo litino matino wek gujule gubed macalo gin, wek gubed macalo luwiny lok. Kare ca onongo kicoko litino Icuko wa litino pa jirani. Ento acholi ma kom kare ka dong in icuko latin pa jirani, dong ibidugo lamone pa min latin eno-ni, pien tamo ni pe obedo tic ma megi me tiyo tic eno-ni. In itye ka ngolo boundary ma pe megi. Miti waloko wunu, wacako wunu creating forums, tutwalle wun lumegiwa ki megiwa ma wun wutye i Ulaya. Ka wun wubino wunu paco, wubedo wunu ki litino gang, pien litino anyira tye ka assuming jami madwong tutwal pien video bwolo gin. Gin pe guneno, wun wuneno, wun wutye i Ulaya. Gin tamo ni kunu ni moo kic keken, ento ca mukene in ibiko ni bong eni moo, icito iyabo, inongo akwani ki gin ma pe konyo in keken iye. Ci meno gin acel ma an atye mito lego ki bot mege ni ka wun wudugo, wucibo wunu litino anyira, wuyelle wunu, wupwonyo wunugi. Me aryo, wutemo wunu konyo litino acholi wek kit behavior i kare me nyom olokke. Nyom i acholi orwenyo wadok i nyom pa lurok ma tin watamo ni dong kitwa dong eno. Gin eno-ni tye ka rwenyo litino anyira tutwal pien me acel weko paco ma laco a ki iye dong labongo gin mo pien latin nyako-ni mito ki yom cwinye ki pati ma bene en pe niang tere ki ruk ma en bene pe niang tere ma bene pe nyuto woro ki tic ma en bene pe niang ma bene pe nyuto woro. Meno gin mukene ma mito ka wun wubino ka kilwongowu calo programs mogo calo me Achievers gini, wutito wunu ki litino anyira wek gubed ki kero me winyo pwony. An iya yom ni tin awinyo matut ki i dog Muzee, awinyo bene matut ki i dog daktar i kiti ma Acholi nongo tye kwede ka waka i kom mon, i kom litino anyira, julo litino anyira wek diki gudug mon. Pwony meno pud mitte, mitte ni kimed pien ka waweko i wi senior woman teacher pe tiyo. Mege mukene cawa-ni latin o mwaka aparangwen latin cako pyem i minne pe tiyo. Cawa mukene en wan ma woko-ni ka wanongo kare wamiyo dwon olo kelo alokaloka moni i kwo pa litino anyira. An apwoyo tutwal. Wapwoyo, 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 wapwoyo tutwal omego Fred. Eh, lamego Atima, ka itye kenyo kong dong ikwane wa eh, Kong dong ikwani wa comments pa dano ba. Ah, kelo. Robina. Oneno loka jimi ni goyo mega awobe. Ka pud inoko kori ka tor na ipo ni in be gitor kori. Ah, wapoyo tutwal viewers. Ah, cito ka kwano tam ma megu. Man a ki bot Ocan Genesis ma waco ni amoto wun weng lukakana wun wutye ka tic matek me coko me coko kakawa. Wapwoyo tutwal. Yeah. Thank you. Genesis bene waco kany ni monwa onongo giluworo mada dok ruk onongo mwonya tutwal. Dako bedo ki mung matek i otgi. Ka iwinyo mung ni cware laa i ot, nongo dong lok pa mar eno-ni dong ot oyo gik. Eni pire tek pien ka dong mar pe ci ineno lok ma kumeno kati ci apwoyo tutwal tammi. Ah, man kany Genesis bene waco ni mon en aye guti me gangwa. Labongo dako kadi ot dit nining laco nongo pe bedo dano awora matek. Mon mitte awora, amara. Mon kunyoni gipilo gipilo wiwa matek. Ticgi pe wil pi ganggi i lok me dongo lobo. Man a ki bot Hitler Abu Abu Dhabi. Opwoyo tutwal uh, brother Genesis. Man a ki bot Luwum Odwa waco ni anyirawa Acholi omyero gugwokke tutwal pien anyim pa Acholiwa en aye pa Acholi. Ya, naka nongo wuwero ni wun lutino wun anyimwa me lobo en aye lokke eno. Opwoyo tutwal. Man kany bene Genesis waco ni ladies support each other more than men. When a lady is sitting badly or she has some blood stains on her cloth, they will cover each other. We men will call Caesar to tell another another about how badly Acha is seated. Uh, Caesar kenyo gamo ningo? Uh, man bene a ki bot luum odwa waco ni omyero anyirawa me Acholi omyero gupeny wigi tutwal pien ka wan Acholi wabedo i camp mwaka mapol omyero watam tutwal kare ki kare pi kwowa. Lawer moni owero ni wan litino wan anyimwu ya. Ya. Pwoyo. An kany acici pa min aci um, kany ocwalo mar tutwal matek opwoyo. Araba waco ni thank you Tara pa Luo. This is much needed conversation. We have traded our very rich Luo culture for Western culture. When a fox starts to act like a dog, it loses its survival instincts as a fox. Uh, kany a bar luum odwa kit ma aneno kwede pongo dwongo tye atera pong dwongo cik tye dong ni wot atata i kin piny obed peke. Mato kongo me yelo dano i gang gi ki daa atata obed pe. Wot atata bot co ka coto mon pe tye maber. Yep, man tam pa Luo Odwa. Araba waco kany ni thank you Tara pa Luo. This is much needed conversation. I think kany dong wagine naka nen ko ya. Anyway, we have traded our culture. I think wakwano. Man a ki bot Acholi Tradition Forum TV waco ni this is of marriage in Acholi is between the two families and it should remain like that. The issue of marriage in Acholi between the two families and it should be remain like that. That is from Acholi Tradition Forum TV. Opwoyo tutwal. Sis, are you there? Hello? Yeah, wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo. Yeah. The other one, mo, you know, Uh, but I'm ni from Acholi Tradition Forum, maybe. Um, what do you panelists think? People in power grabbing land from the vulnerable people. I think in Wabikele in the past, Caesar. Yeah, eni wabi Question kero from topic e dok lacen tini tini mere no watye neno lok me deyo deyo me twer ki twero pa mon i Acholi. Lok eni wabi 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 dugo iye lacen doki. Ya comments otum otum mo matini en. Wapwoyo. Wapwoyo wapwoyo tutwal jo ma gubedo ka nenowa. Eh, Lady Grace ka iromo lega pi wan wek watyek show matin. Wapwoyo tutwal wek wabe rwatte i ca tek mabino ni. Apwoyo tutwal. Lady Grace. Apwoyo, apwoyo, apwoyo panelists, apwoyo Robin, apwoyo kwano comments, apwoyo dano weng ma contributing. On dong walego ai Lubanga makwo wapwoyi pi nino matin ni dok wadugu i te i tara pa luo i wang o ka winyo lok mapapat. Lubanga in kedi wa i bukki iketo mon mapat ki co dok iweyo ni ka inongo dako nongo inongo gin maber. Mon myero obed gin maber. Mon myero obed deyo me gang, deyo me kaka, deyo me wi lobo weng. Mon en aye won, en aye megi, en aye wegi gang. Gang ma mon peke iye pe bedo calo gang. Apwoyi pi lok matin ki loko, apwoyi pi lutino awobiwa, apwoyi pi lok weng, apwoyi ni iminiwa kero ki yo kit me roco kit ma lutino anyira myero obed kwede i dog gang pien gin aye megi gang, gin aye megi kaka. Lapii bene a ki bot mon ci apwoyi Rwot ni inongiwa yo wek wadug dok wabiloko lok eni. Walego ducu pi lutino mon wa lutino anyira weng matino me ngeyo bed ki lworo pa Lubanga i cwinygi, lworo me kaka, lworo me cik wek gangwa obed maber, wek lobo Acholi obed maber. Walego man weng pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Apwoyo tutwal.